Айылҕа кистэлэҥэр өтөн киирии, айылҕалыын силбэһии бу айыы киһитин тосхоло буолар. Онтон тохсунньу 13 түүнүттэн тохсунньу 18 түүнүгэр диэри биһиэхэҕэ сахаларга билэрбит курдук таҥха билгэ кэмэ диэн ааттыыллар. Ону таһынан өссө бу кэми сүллүкүүн кэмэ диэн ааттыыллар. Онтон сүллүкүүн диэн кимий? Сүллүкүүн диэни биһиги өбүгэлэрбит итэҕэйэллэринэн кини бытыга, хааһа суох, килэгир сирэйдээх уу анныгар олорор оҕонньор эбит. Кинини быһаччы уу иччитэ диэн ааттыыллар. Онтон бу сүллүкүүн диэн тыл хантан үөскээбитий? Сүллүкүүн диэн сүллүү, сүлдүү диэн ааттааннар уу сир аннынааҕы уу тымырын аортата буолар эбит. Онтон биһиги өбүгэлэрбит өтө билэллэр эбит тохсунньу ыйга сүллүү, сүлдьү таххар диэн, ол эбэтэр кини уу аннынааҕы уу үллэр бириэмэтэ. Ол үллэн кини сатаан салгын таххыбатаҕына таанныан сөп, балыктар тыыннара хаайтарыан сөп. Ол эбитин кинилэр олорор сирдэригэр, күөллэригэр, өрүстэригэр ойбон тэһэллэр эбит. Ойбону тэстэххэ уу үллэн таххар тыаһын иһиллээннэр кинилэр билгэлииллэр эбит өссө. Тохсунньу ый таҥха ыйа. Бу кэмҥэ дьон бэйэлэрин инникилэрин көрүүлэнэ сатыыллара. Онно анаан элбэх ньыманы айбыттара. Онтон бу үгэс тоҕо, хайдах, туохтан үөскээбитий? Сорох үөрэхтээхтэр этэллэринэн, тохсунньуга киһи утуйбат турукка улаатар эбит. Ол иһин араас көрүүлэнии суолтата сабыдыала күүһүрэр диэн ааттыыллар эбит. Тохсунньу айыыта таҥха. Ол иһин таҥхаҕа инники олоҕу түстээһин туома оҥоһуллар. Ый ис хоһооно өтө көрүү киһи олоҕор суолталаах диэн. Болҕомто олоҕу анаарыыга ууруллар. Киһи бэйэтин кыаҕын өйүн-санаатын, күүһүн өйдүүргэ, тулалыыр эйгэни, айылҕаны кистэлэҥнэрин быһааран, киһи диэн күүстээх, өркөн өйдөөх, үрдүк санаалаах буоларын сабаҕалаан өйдүүргэ үлэ ыытыллар. Таҥха. Бу саха астрологията, киһи оҥоһуутун билгэлиир итэҕэлэ. Таҥха кыһыҥҥы күн турбутун кэннэ саҕаланар. Ити кэмҥэ сир халлааны кытта силбэһэр дииллэр. Таҥха хаан үксүн дьылҕа хааны кытта бииргэ ахтыллар. Сороҕор кинилэргэ билгэ хааны эмиэ кытыараллар. Ол иһин бу үс айыы биир дойдуга, ол эбэтэр сэттис халлааҥҥа олороллор дииллэр. Кинилэр элбэх уратылаахтар эбит. Билгэ хаан көстөр-биллэр билгэни эрэ кытта сибээстээх. Ол иһин билгэ киһи көннөрү билиитин көрдөрөр. Дьылҕа хаан тугу барытын эрдэттэн билэн олорор, онон кини аан дойду тутулун көрдөрөр. Онтон таҥха хаан киһи айылҕа ханнык эргииригэр төрөөбүтүнэн киһи дьылҕатын быһаарар. Таҥха оонньуутун Алексей Елисеевич Кулаковскай научнай үлэлэригэр суруйан хаалларбыта. Кини этэринэн таҥха диэн дьылҕа Кини этэринэн, таҥха диэн дьылҕа таҥарата. Билигин таҥха икки сүрүн өйдөбүлэ хаалбыт: таҥха иһиллээччи уонна таҥха түһүүтэ. Таҥха түһүүтэ диэн олоҥхоҕо баар өйдөбүл. Оҕо төрөөтөҕүн күн таҥха диэн түһэр. Ол аата кини хайдах олоруохтааҕа, сити төрөөбүт күнэ хайдаҕыттан быһаарыллар эбит. Таҥха диэн киһи дьылҕатын билгэлиир ньыманы барытын түмэн ааттыыбыт. Онно күн-дьыл, үгэс ханнык эргииригэр киһи түбэһэ төрөөбүтэ улахан суолталаах. Киһи таҥхата түспүт диэн итини ааттанар. Таҥха киэһэтин ыытан элбэҕи ситиһиэххэ сөп. Холобур, оҕо күн-дьыл бэлиэлэрин, бэлиэ майгытын араара үөрэниэн сөп, күннээҕи олоххо-дьаһахха эмиэ туһаныахха сөп. Онтон урукку материаллары сэгэтэн көрөр эбит буоллахха, таҥха кэмин хайдах ойуулууллар, суруйаллар эбитий? Холобура, биһиги билигин эдэр коммунист тоҕус сыллааҕы нүөмэригэр Уйбаан Удун ыстатыйатын ааҕыахха. Сорох олоҥхолорго таҥха аллараа дойдуга баара ахтыллар. Өссө таҥхалаан төһө күүстээх бухатыыр ханна төрөөбүтүн билэллэрин туһунан хоһуйаллар. Платон Алексеевич Ойуунускай «Якутская сказка. Ее сюжет и содержание» диэн ыстатыйатыгар суруйарынан, кэлиҥҥи сахаларга түннүк анныгар ойбон таһыгар иһиллээһин уонна да атын курдук билгэлээһиннэр былыргы таҥхаттан кэлбиттэрин ыйар. Онтон Өксөкүлээх Өлөксөй научнай үлэлэригэр сахалар итэҕэллэрин туһунан разделыгар суруйар. Большинство якутских гаданий приурочено к русским цветкам. Святочные гадания ныне носят общее название «Танха» и «Лир». Что значит подслушивание бога Танха? Большинство этих гаданий носит чисто национальный характер. Потому можно предположить, что они существовали до прихода русских. Хотя нынешние якуты и думают, что некоторые гадания принимают пророческую силу вследствие выхода из воды сүллүкүүнэ диэн бэлиэтээбит. Сүллүкүүн диэн тылы атын-атыннык суруйаллар. Холобур, мин ийэм Ойуунускай кинигэтигэр курдук итинник саҥарара сүллүкүүн. Онтон Кулаковскай бэс чарааһын кинилэр кинигэлэригэр сүллүүкүн диэн бэчээттэммиттэр. Таҥха иһиллээһини оруйуон-оруйуоннарга эмиэ тус-туһунан кэпсииллэр быһыылаах. Сорохтор ойбон таһыгар, атыттар эргэ өтөх таһыгар иһиллииллэр үһү дииллэр. Сорохтор элбэх буолан бараллара, атыттар биир-икки эрэ буолан сылдьаллар эбит диэн мөккүһэллэр. Алексей Елисеевич Кулаковскай научнай үлэлэригэр маннык суруллубут: «Сколько угодно человек, но в четном количестве. Посняв у себя кресты, отправляются в темноте к проруби и садятся около нее кучкой, накрывшись теплым одеялом» диэн ахтар. Мин ийэм таҥха кэмигэр мээнэ саҥардыбат буолара. Түннүккэ кырыарбыт мууһу дьөлө үүттэппэт, хайаҕас баар буоллаҕына, кырыа быыһынан сүллүкүүн одуулаан турар буолар үһү. Оҕону көрдөҕүнэ ылан барар диэн куттуура. Бэс чарааһын Таҥха пьесатыгар уонна Платон Алексеевич Ойуунускай «Олох дуу, түүл дуу» диэн кэпсээниттэн көстөрүнэн, сахалар сүллүкүүн чахчы баарын билэр курдук күүскэ итэҕэйэр буола сылдьыбыттар. Ол иһин даҕаны билиҥҥи диэри сүллүкүүттэр тустарынан кэпсээннэри итэҕэйэн, куттана олорон истэр дьон баар буоллахтара. Итини ордук ыччаттар кэрэхсииллэр. Кэрэхсиир буоллахтарына, өбүгэлэрин былыргыларын уонна тылларын-өстөрүн, оччотооҕуга тугу кэпсэтэллэрин билэллэригэр улаханнык сабыдыаллыыр. Онон бу ыстатыйаны бэчээттиир наадалаах диэн ыйбыт. Бу эргэ Саҥа дьылы нус-хас көрүстэххэ чуумпу олох кэлэр дииллэр. Ол курдук Таҥха кэмигэр биһиги өбүгэлэрбит уутааҕар чуумпутук, балыктааҕар кэлэҕэйдии сылдьаллар.